Pilek. Penyakit yang sering datang tanpa diundang. Kita semua pasti kenal kan? Penyakit yang membuat kita merasa tidak nyaman. Tenggorokan gatal yang berubah jadi batuk. Kadang batuknya bisa sangat mengganggu. Hidung tersumbat yang nggak mau berhenti. Rasanya seperti ada sesuatu yang menghalangi pernapasan kita. Badan lemas yang bikin maunya rebahan seharian. Energi kita terasa terkuras habis. Rasanya nggak enak banget ya. Semua aktivitas jadi terganggu. Tapi sebenarnya, pilek itu apa sih? Kenapa kita bisa terkena pilek? Pilek itu infeksi virus, simpelnya begitu. Virus ini menyerang sistem pernapasan kita. Virus kecil ini menyebar dengan cepat, apalagi di waktu-waktu tertentu dalam setahun. Musim hujan atau dingin misalnya. Kita pegang gagang pintu, salaman atau hirup udara dan boom, kita kena. Sangat mudah tertular. Nah, aku tahu nih apa yang kalian pikirkan. Dr. Oz, kan aku cuci tangan. Aku pakai hand sanitizer. Bagus banget deh, tapi virus ini cerdik. Mereka pintar menyamar dan terus berubah. Mereka bisa beradaptasi dengan cepat. Makanya, kita perlu fokus memperkuat pertahanan tubuh. Gaya hidup sehat sangat penting. Kita perlu memperkuat sistem imun, pasukan hebat di dalam tubuh kita yang dirancang untuk melawan virus-virus ini. Sistem imun yang kuat adalah kunci. Dan disinilah susu almond berperan. Susu almond bisa membantu memperkuat sistem imun kita. Bayangkan sistem imun kita seperti pasukan yang kuat. Ada prajurit, senjata, dan strategi untuk mempertahankan tubuh dari serangan virus dan bakteri jahat. Prajuritnya adalah sel darah putih yang terus berpatroli di aliran darah dan jaringan tubuh kita. Ketika ada musuh masuk ke tubuh, sistem imun langsung beraksi. Pertahanan pertama, sistem imun bawaan langsung menyerang. Seperti mengirim pasukan infanteri untuk melawan musuh. Kalau musuhnya berhasil menerobos, sistem imun adaptif akan turun tangan. Ini pasukan khusus, prajurit elit kita. Mereka belajar mengenali musuh tertentu dan mengembangkan senjata khusus seperti antibodi untuk menghancurkannya. Tapi seperti pasukan lainnya, sistem imun kita butuh sumber daya agar tetap kuat. Disinilah gaya hidup sehat dan nutrisi yang tepat berperan penting. Jadi, bagaimana kita memperkuat sistem pertahanan yang hebat ini? Bagaimana kita bisa memastikan bahwa tubuh kita selalu siap melawan ancaman dari luar? Alam telah memberi kita senjata rahasia susu almond. Minuman ini tidak hanya lezat tetapi juga penuh manfaat. Minuman nabati yang lezat ini bukan cuma alternatif susu sapi. Susu almond adalah pilihan yang cerdas untuk kesehatan. Susu almond kaya nutrisi yang bisa meningkatkan sistem imun kita. Ini adalah cara yang mudah dan enak untuk mendapatkan nutrisi penting. Almond sendiri adalah sumber nutrisi yang hebat. Mereka mengandung banyak vitamin dan mineral yang dibutuhkan tubuh kita. Penuh vitamin, mineral, dan antioksidan, almond punya banyak manfaat kesehatan. Mereka membantu menjaga tubuh tetap kuat dan sehat. Dan ketika diolah menjadi susu almond, manfaat ini jadi lebih mudah diserap dan dimasukkan ke dalam menu harian kita. Susu almond adalah cara praktis untuk mendapatkan semua kebaikan almond. Tapi apa sih yang bikin susu almond bagus untuk imun? Apa yang membuatnya begitu istimewa? Jawabannya ada di kandungan nutrisinya yang unik. Susu almond mengandung berbagai nutrisi yang mendukung kesehatan. Susu almond adalah sumber vitamin E yang baik, antioksidan kuat yang melindungi sel-sel kita dari kerusakan akibat radikal bebas. Vitamin E sangat penting untuk menjaga kesehatan sel. Radikal bebas adalah molekul tidak stabil yang bisa merusak sel-sel kita dan melemahkan sistem imun. Mereka adalah musuh yang harus kita lawan. Anggap saja antioksidan seperti vitamin E sebagai pelindung yang gagah berani, melindungi sel-sel kita dari serangan jahat ini. Dengan mengonsumsi susu almond, kita bisa memperkuat pertahanan tubuh kita setiap hari. Bagian 4. Sumber nutrisi. Membuka manfaat susu almond. Selain vitamin E, susu almond juga mengandung nutrisi lain yang meningkatkan imun, seperti zinc dan selenium. Zinc berperan penting dalam perkembangan dan fungsi sel imun, memastikan pasukan tubuh kita siap melawan infeksi. Selenium, di sisi lain, bertindak sebagai antioksidan kuat, bekerja sama dengan vitamin E untuk melindungi sel dan menjaga sistem imun tetap kuat, seperti punya lapisan baja ganda melawan radikal bebas yang mengganggu. Dan manfaatnya nggak cuma itu. Susu almond rendah kalori dan lemak, jadi pilihan sehat untuk yang lagi jaga berat badan. Susu almond juga bebas laktosa,
Jadi alternatif bagus buat yang nggak toleran laktosa. Bagian 5. Memasukkan susu almond ke rutinitas harian. Kalian mungkin bertanya-tanya, Dr. Oz, gimana caranya minum susu ajaib ini? Gampang banget, susu almond bisa dibuat macam-macam. Bisa diminum langsung, dituang ke sereal, dicampur ke smoothie, atau dipakai untuk masak dan bikin kue. Pilihannya banyak sekali. Awali hari dengan smoothie susu almond yang bergizi. Campur secangkir susu almond, segenggam bayam, pisang, dan 1 sendok makan selai almond untuk sarapan yang enak dan meningkatkan imun. Cari camilan sehat. Coba overnight oats pakai susu almond. Campur oat, biji chia, susu almond, dan buah serta kacang favoritmu dalam toples. Ini adalah cara yang mudah dan cepat untuk menyiapkan makanan. Diamkan semalaman, dan kamu punya sarapan atau camilan praktis yang bikin kenyang dan berenergi. Jangan lupa masakan gurih. Susu almond bisa dipakai di sup, saus, bahkan curry untuk menambah tekstur creamy dan nutrisi. Ini adalah alternatif yang lebih sehat. Berkreasi di dapur dan coba berbagai cara untuk memasukkan susu almond ke dalam makananmu. Dengan begitu, kamu bisa menikmati manfaat kesehatannya setiap hari. Bagian 6. Dengarkan tubuhmu, pendekatan holistik untuk kesehatan. Ingat, meskipun susu almond bisa jadi tambahan yang fantastis untuk dietmu, ini bukan obat ajaib. Membangun sistem imun yang kuat butuh pendekatan holistik yang mencakup gaya hidup sehat, tidur yang cukup, kelola stres, dan olahraga teratur. Faktor gaya hidup ini penting banget untuk menjaga sistem imun berfungsi optimal. Dan jangan lupakan pentingnya diet seimbang. Isi piringmu dengan buah dan sayur berwarna-warni, protein tanpa lemak, dan biji-bijian utuh. Makanan ini memberi tubuh vitamin, mineral, dan antioksidan penting yang dibutuhkan untuk tetap sehat. Bagian 7. Ayo minum susu almond. Jadi, siap merasakan manfaat susu almond? Aku tantang kalian untuk mencobanya, dan lihat sendiri perbedaannya. Ganti susu biasa dengan susu almond di resep favoritmu, dan jelajahi berbagai kemungkinan yang ditawarkannya. Bagikan informasi ini ke teman dan keluargamu. Ayo sebarkan manfaat luar biasa susu almond, dan bantu semua orang menjaga kesehatannya. Ingat, sistem imun yang sehat adalah sistem imun yang bahagia.